Я билюга харба жеттен көрү программатынын 2-чуун 5 жыл күйүнүгөр тутулган Олокко Кирехте сүрбөтөт квартиралар ҮСТСТ таз ЖСПКке турбута 2 жылы. Бири-бир күтүмгүнөн улус баалыгын бастыгы сул буячы тигра Андрей Неустроевка холубуна жылы терилинди. Кейнги суларга үйе билу улугар эрге, карбак туркта жейертен саңат олору хачылыла жейерге анал программанын жейер тутулган Олокко кирбиттере. Олерен Улускиниер Ленина улуса 6-16-14, Барахова улуса 14 номердах эрге жайлерттен, сүрбет юэтыл блан бұйытан саңа жияға 2-15 сыл күйін өркі өкті адлер. Күн бүгін өрдері бүдже көңді көксері турар. Дене 2-14 ылақы, 16 августка бейір контракт естейпет. 2-14-тен 14-15 сылыр, 15 сыл күйін өркі өкті әті, әтіше, үліға. Контракт условий там будет, нет? Вот там контракт условий там будет, нет? А тут были на барбута, бастан, контракт для исследования, который. Он там тебе дали на лаутере, вместе тебе. Кален сахар, кален уже стоит на тюрен, уже где мендемен и тара барбута. Улет на лара барбута, он хочет, что он будет на рыбе, не то ли мы кахалан тара. Он улет ахух. Улет ахух. А что она видит, я халгангай ему тут убыла, да? Блин, халгангай, ну, то он, блин, тебе бявит, пока... Эта программа на срыв там, бявит бюджет, этот там, блин, то вот этот сет там, блин, эби, коремит, аукцион, вот так, вот, из Икистан, эти джинни, халгангай, тот аргадин. Улус жалтата муниципальный бюджеттен үп көрен бюджетни тутутун салған бұйыл күйін үліға келерер бұланнақ, саңа дия көхіқтәқ, пропискалақ жон үксілері білген корак колар олыр. Ағай бары же үліға керердері ұрыт күрджастыр олар бұд интернат жәдергер балылыр. Бәрбергі түмігінен үйе білі район прокурора лесте органларғар материалығыдан, үйе білі бағылығын басы көсіл бұя чытығар, оныңынан берілі балының мөчетін ағыра барын, жон бұрабын кәхен ұйрақын сұтылыпта ғарбыттен Российская Федерация Қолымына Кодекс 216 статия үшчәнін бұпынан қолымына жылы көбітілінді. Бірінгі тұрғынан жылыға лесте бара тұрар. Российская Федерация тұсударысының оны муниципальный кығылғаны толуерға табары атылығыға үлені оңын ұруға қатчы сетімен туғынан Чердон-черді сокуын орылығыран улахан үпті әулелер контрактный сұлыспыныңы конкурска тахарылдан оны қоппыт терілте үлені ұлсығар оны ұйтыр. Ол күрдік жені тұтуақтақ спанс қатчақтын біліп петнес тәқтерілте үйе білуге бүйіннена қанықда тұтуыны ұйппатағар әрі бұ тұтуға көрілігі түбі ұлан баран үлені тоқтаппыта әлбәқ тол күйге алар. Ол үйім болу бие қарі болбаққа дойдүрдінен албын көлден қатчыстыбыта соқ тұтулартан әмсіғалі әбіт әбетер отойын демәлі бітчон әлбәбіттері. Таисия Семенова, Герасим Хобусаров, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидение, ТЭ, ЮХБЛЮ.